Хӑш-пӗр сӑлтава е инкеке пула ачасем сывлӑх енчен хавшак тӑрса юлаҫҫӗ. Ҫапах та ку аталанмасӑр пурӑнмаллине пӗлтермест. Вӗсене хавхалантарас тӗллевпех регионта чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри «Шӑпӑрт Чӑваш Ен мисӗ» республикӑри пултарулӑх конкурсӗ. Маттур пикесем Шупашкарти «Салют» культура керменӗнче тупӑшрӗҫ. Ӑмӑрту уҫӑлсан, тӳресемпе паллашсан хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Пултарулӑх конкурсне хутшӑнакансене тӗрлӗ енре тӗрӗслерӗҫ. Чи малтанах хӗрсен хӑйсен ҫинчен каласа кӑтартмалла пулчӗ. Кашни пике мӗнпе кӑсӑкланнине, мӗн юратнине, пушӑ вӑхӑта епле ирттернине вӗсем хатӗрленӗ видеоран пӗлчӗҫ. Школьная подруга лучшая моя, за одною партой вместе ты и я. Кӗвви чуна тыткӑнлать пулин те хӑйсем илтсе савӑнаймаҫҫӗ. Юрлама та алпа юрлаҫҫӗ. Хӗрсем пултарулӑх тапхӑрне лайӑх хатӗрленнӗ. Тӗслӗхрен, Александра Казакова пӗчӗк хӗрачапа арҫын ача хӑйӑр ҫинче хирӗҫнине кӑтартса пачӗ. София Пименова вара «Золушка» юмахпа тӗлӗнтерчӗ, асамлӑ пушмак ҫухалнине кӑтартрӗ. Ӑмӑртура юлташӗсем те ҫумра. Хӗрсемпе пӗрле вӗсем те сцена ҫине тухрӗҫ. Кӑҫалхи конкурсра ҫӗнӗлӗх пур. Пикесен юлташӗсемпе суйласа илнӗ ташӑ кӑтартмалла пулчӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансемшӗн ашшӗ-амӑшӗ пӑшӑрханчӗ. Кашниех хӑйӗн тӗпренчӗкӗ ҫӗнтерессе шанчӗ. Вӗсен йышӗнче, паллах, вӗрентекенсем те. Паянхи конкурсра пирӗн Вика ятлӑ хӗрача хутшӑнать. Ҫак ачасемпе тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнма нумай вӑхӑт кирлӗ. Вӗсене эпир алӑсемпе вӗрентетпӗр тата тутасем тутаран вулама вӗрентетпӗр. Пӑлхануллӑ самант ҫывхарчӗ. Кӑҫалхи «Шӑпӑрт Чӑваш Ен мисӗ» ята вара Шупашкарти виҫҫӗмӗш ятарлӑ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул вӗренекенӗ София Пименова ҫӗнсе илчӗ. Татьяна Матросова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.